Hi, everyone. I'm Sharon. And I'm Marcus, and we are the artistic directors of the Toronto Concert Orchestra. Welcome to our third concert in the summer series, Symphony in Your Garden. Tonight's program is called Stories of Piaf, and it's on Bastille Day, so we wanted to bring you Pandora Top, who hails from Sudbury, Ontario, to play the part of Piaf. If you watch Pandora sing, I'm sure many of you have heard her sing, but really watch her sing, watch her face. She tells the story through the lyrics, and she becomes Piaf, and it's a real treat to experience her music. Pandora really captures the sass and attitude of Piaf, and the charm, and of course the love stories associated with all the songs. Mm-hmm. And we're also extremely thrilled to bring to you a 10-piece orchestra. That's 10 people in a space together, which we haven't been able to do in a very long time. So this was a huge treat for us. I got a little bit teary when I saw everyone. We're social distance, and we're very excited to play for you. And here is our Edith Piaf Overture. If you're just tuning in, this is a Toronto Concert Orchestra Symphony in Your Garden concert summer series. So today's program is called Stories of Piaf. If you've liked what you heard so far, please hit that like button and subscribe, and of course, donate to our orchestra. Every little bit helps. Buy us a cup of coffee. Mm-hmm. Now we take you to Pandora Top's mother's garden. It's a beautiful space, and she is going to perform a short set for you with her band called Café Piaf. Hello, bonjour, Annie, et welcome to my mother's garden. Heather Top has had us has invited us into her backyard, and I'd like to introduce you to people I've been working with for about 22 years now, Le Café Piaf, with Iona Reed on accordion, Ron Kelly on guitar, and Mr. Brian Quebec on bass. And we're going to play a few songs for you on this very, very hot day. Ce soir, il y a bal dans ma rue. Jamais encore on n'avait vu une telle gaieté, une telle cohue. Il y a bal dans ma rue. Et dans le petit bistrot où la joie coule à flot, des musiciens perchés sur un tréteau jouent pour les âmes qui tournent de par deux, le rire aux lèvres et les yeux dans les yeux. Ce soir,
se sent un peu élu. Peut-être bien qu'on a trop bu. Il y a balle dans ma rue. Il était si beau que lorsqu'il me sortait, aussitôt tout le monde sur lui se retournait. J'étais si fière de lui, j'ai pas pu résister à ma meilleure amie. Un jour je l'ai présenté. Ils se sont plus immédiatement. Ils se sont mariés ce matin. Ils formaient un couple épatant. Et moi j'étais témoin. Et voilà pourquoi. Ce soir il y a bal dans ma rue. Jamais encore on n'avait vu une telle gaieté, une telle cohue. Il y a balle dans ma rue. Et dans les bistrots où la joie coule à flot, des musiciens perchés sur un tréteau. Pour les amours qui tournent de quart d'heure, rient aux lèvres et les yeux dans les yeux. Ce soir, il y a balle dans ma rue. Jamais encore on n'avait vu une telle gaieté, une telle cohue. Il y a balle dans ma rue. Il y a eu bal dans ma rue. So, that little number is the way we've started our show for the last 22 years, actually. We've never changed it. And it's a great way to start because it's what we're missing now. The whole song is about having a beautiful, huge ball in the streets of Paris. And why people are dancing and filling the streets, dancing and drinking and singing, is because my best friend, well, I introduced her to this man that I thought was so absolutely hot and was, you know, becoming a friend to me. And when I introduced my best friend to my new male friend, well, they looked at each other, fell in love, got engaged, and asked me to be their maid of honor at their wedding. So, Bal dans ma rue, an excellent, perfect starter offer for the life of Piaf. Alors, la prochaine chanson, c'est une chanson que tout le monde connaît, something that everyone knows, Sous le ciel de Paris. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gendarmes. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir, vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Notre-Dame, parfois couvre un drame. Oui, mais à Paname, tout peut s'arranger. Quelques rayons du ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Sous le ciel de Paris coule un fleuve joyeux. Il
Il endort dans la nuit les clochards aigres. Sous le ciel de Paris, les oiseaux du bon Dieu viennent du monde entier pour bavarder entre eux. Et le ciel de Paris a son secret pour lui. Depuis 20 siècles, il est épris de notre île de Saint-Louis. Quand elle lui sourit, il met son habit bleu. Quand il pleut sur Paris, c'est qu'il est malheureux. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait gronder sur eux son tonnerre éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. Pour se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. This next piece that we're playing for you with our large ensemble is it's called It's Summertime by Gershwin, and we're very happy to be featuring our trumpet player Mike Fetishin on solo for this one. Pandora has been singing with the TCO for many years already. Yeah, like 6 years? Mm-hmm. We have a great relationship with her. Carrie loved working with her, and of course the audience just adores her. Yep. We've had some very fun concerts with her. We've done a concert with her in a yoga studio that was extremely warm, and I think it was like April. It was a really cold day, but you know, something about PF's music really warms up a place. And we've also played with her for a special fundraising event called PF Cafe.
and that was in the Grand Hall, Great Hall? Grand Hall, yeah. Which is on Queen Street. Beautiful space. It was our first time there. It was a great event. They had cafe tables set up. It wasn't rows of audiences, but everyone was at their own little cafe table with candles. It was a magical event. Mm-hmm. And here she is again from her mother's garden in Sudbury, Piaf Cafe. Welcome to the second half. Les Amants d'un jour, written by... the music is by Marguerite Monod, who is one of Piaf's, from 1936 at the beginning of her career, has been writing music for her. And Les Amants d'un jour, written by her best friend, speaks of what Piaf knows, which is a lot of misery in her life. And this story recounts, it's in the words of a woman who works in an inn, who lets a young couple in who are filled with joy and sunshine and love. And the next day, they find them together and they've decided to end their lives. Alors, les amants d'un jour. Moi, j'essuie les verres au fond du café. J'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver. Mais dans ce décor banal à pleurer, il me semble encore les voir arriver. Ils sont arrivés, se tenant par la main, l'air émerveillé de deux chérubins portant le soleil. Ils ont demandé d'une voix tranquille une chambre pour s'aimer au cœur de la ville. Et je me rappelle qu'ils ont regardé d'un air attendri la chambre d'hôtel au papier jauni. Et quand j'ai fermé la porte sur eux, il y avait tant de soleil au fond de leurs yeux, que ça m'a fait mal, que ça m'a fait mal. Moi j'essuie les verres au fond du café. J'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver. Mais dans ce décor banal à pleurer, c'est corps contre corps qu'on les a trouvés. On les a trouvés, se tenant par la main, les yeux refermés vers d'autres matins, remplis de soleil. On les a couchés, unis et tranquilles, dans un lit creusé au cœur de la ville. Et je me rappelle avoir fermé dans le petit jour la chambre d'hôtel des amants d'un jour. Mais ils m'ont planté tout au fond du cœur un goût de leur soleil et tant de couleurs que ça m'a fait mal, que ça m'a fait mal. Moi j'essuie les verres au fond du café. J'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver. Mais dans ce décor banal à pleurer, il y a toujours dehors la chambre à louer. Alors, La vie en rose, which started out under a different title, Les choses en rose. Which Piaf wrote. This is one of the songs that she wrote herself. And it spent many years in a drawer because of the title. And at a certain point in her career, she took it out because she needed money, like most artists do. And
So she took it back to the people that she was working with and said, you know, could we rework this? And a really fantastic composer, Louis Guy, took it and made a few corrections, very few, but renamed it, being the one thing, to La Vie en Rose. Alors, c'est ça. Merci. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il m'a dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. L'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place, des ennuis, des chagrins s'effacent, heureux, heureux à en mourir. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il m'a dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur de bonheur dont je connais la cause. C'est toi pour moi, moi pour toi dans la vie. Tu me l'as dit, l'as juré pour la vie. Dès que je t'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. La dame da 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 da, la dame da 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 da, la dame da da. I love Paris in the springtime. I love Paris in the fall. I love Paris in the summer when it sizzles. And boy, was it sizzling today. We actually had to take a little break from our rehearsal because our camera equipment shut down because of the heat. That's right. But you know what? We got through everything and everyone sounded amazing. We have a really wonderful band. The most positive band that you could find. And I'm not exaggerating. We're thrilled to be working with these musicians. And here is I Love Paris. Thank you.
you're just tuning in, we are the Toronto Concert Orchestra. This is our series, Symphony in Your Garden, and you are enjoying our Stories of PF concert. Please like this video and subscribe to our channel, and of course, donate to our orchestra. Mm-hmm. Every little bit helps. We're not selling concert tickets this summer, so every little bit really does go a long way. Mon manège à moi was written by Glanzberg, who is one of many Jewish composers with whom she worked and ate and laughed and danced with. And during the war, when many people were separating themselves, sort of doing what you know they thought was whether it was right or whether it was safe or whether it was the thing to do, they separated themselves from their friends, distanced themselves from these Jewish composers who were, suddenly we were being told that it was not, you know, maybe not the best thing to do. And so Piaf stood up and stood with and stood for humanity and for the people she loved and worked with. Alors, Mon manège à moi, written by Norbert Glanzberg and sung by Edith Piaf. Tu me fais tourner la tête. Mon manège à moi, c'est toi. Je suis toujours à la fête. Quand tu me prends dans tes bras, je ferai le tour du monde. Ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde pour m'étourdir autant de toi. À ce qu'on est bien tous les deux, quand on est ensemble nous deux, quelle vie on a tous les deux. Quand on s'aime comme nous deux, on pourrait changer de planète. Quand j'ai mon cœur près du tien, j'entends les flonflons de la fête. La terre y est pour rien. Ah oui, parlons-en de la terre. Pour qui elle se prend la terre? Ma parole, elle qu'elle sur terre. Y'a qu'elle pour faire tant de mystère, mais pour nous y a pas de problème. Car c'est pour la vie qu'on s'aime. Et s'il y avait pas de vie même, nous on s'aimerait quand même. Car tu me fais tourner la tête. Mon manège à moi, c'est toi. Je suis toujours à la fête. Quand tu me prends dans tes bras, je ferai le tour du monde. Ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde pour m'étourdir autant que toi. La dam da la la dam da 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 la dam da la da la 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 dam da la la dam da la dam da la la. Je ferai le tour du monde. Ça ne tournerait pas plus que ça. J'ai beau chercher à la ronde, mon manège à moi c'est. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milord. Et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vue. Je ne suis qu'une fille du port, un ombre de la rue.
Pourtant, je vous ai frôlé quand vous passiez hier. Vous n'étiez pas peu fière, dame. Le ciel vous comblait. Votre foulard de soie flottant sur vos épaules. Vous aviez le beau rôle. On aurait dit le roi. Vous marchez en vainqueur au bras d'une demoiselle. Mon Dieu, qu'elle était belle. J'en ai froid dans le cœur. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici, c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord. Et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur. Et vos pieds sur une chaise, je vous connais, Milord. Vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, un ombre de la rue. Dire qu'il suffit parfois qu'il y ait un navire pour que tout se déchire. Quand le navire s'en va, il emmène avec lui la douce aux yeux si tendres qu'il n'a pas su comprendre. Qu'elle brisait votre vie. L'amour, ça fait pleurer. Comme quoi l'existence, ça vous donne toutes les chances pour les reprendre après. Allez, venez, Milord, vous avez l'air d'un môme. Laissez-vous faire, Milord, venez dans mon royaume. Je soigne les remords, je chante la romance. Je chante les Milord qui n'ont pas eu de chance. Regardez-moi, Milord, vous n'avez jamais vu. Mais vous pleurez, Milord. Ça, je l'aurais jamais cru. Well, we hope you enjoyed tonight's concert. We sure did. Mm-hmm. And as Carrie would say, at the beginning of almost every one of these concerts where we strayed a little bit from classical music, he would say, I feel like I've left the priesthood and joined the biker gang. So I hope you feel a little bit of that with us. Please join us in 2 weeks for our next concert. Around the World in 40 Minutes. Mm-hmm. So we're excited about that too. Mm-hmm. Thank you for joining us this evening. Of course, like this video, subscribe to our channel, and donate to our orchestra. We haven't been charging admission for any of these concerts, of course, because they're in your garden. So we really rely on donations to make these concerts possible. Mm-hmm. See you at the next one. See you at the next one.